Tól. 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 Hraður. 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 Ramma. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Alvöru. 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 Ástæða. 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 Sjúkdómar. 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 Hveiti. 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 Klárt. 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 Sigla. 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 Tól. Tól. Hraður. Hraður. Ramma. Ramma. Taka þátt. Taka þátt. Alvöru. Alvöru. Ástæða. Ástæða. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Hveiti. Hveiti. Klárt. Klárt. Sigla. Sigla. Líkamlegt. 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 Klefi. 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 Hlutfall. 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 Forðast. Forðast. Forðast.
Forðast. Einmitt. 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 Staða. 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 Tækni. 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 Hækka. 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 Saga. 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 Undirbúa. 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 Líkamlegt. Líkamlegt. Klefi. Klefi. Hlutfall. Hlutfall. Forðast. Forðast. Einmitt. Einmitt. Staða. Staða. Tækni. Tækni. Hækka. Hækka. Saga. Saga. Undirbúa. Undirbúa. Mannfjöldi. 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 Dauður. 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 Grunnatriði. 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 Breið. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Veðja. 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 Vaxa. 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 Kanski. Kanski.
Kanski. Kanski. Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Fullkomin. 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 Mannfjöldi. Mannfjöldi. Dauður. Dauður. Grunn atriði. Grunn atriði. Breið. Breið. Sækja um. Sækja um. Veðja. Veðja. Vaxa. Vaxa. Kanski. Kanski. Þar til. Þar til. Fullkomin. Fullkomin. Árið. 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 Koti. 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 Drulla. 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 Góðgerðarstarf. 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 Engin. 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 Reynsla. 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 Lána. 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 Fara. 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 Eiður. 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 Auður. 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 Árið. Árið. Koti. Koti. Drulla.
Drulla. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Engin. Engin. Reynsla. Reynsla. Lána. Lána. Fara. Fara. Eiður. Eiður. Auður. Auður. Hvítkál. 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 Örlítið. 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 Eðli. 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 Heilla. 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 Ferð. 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 Heila. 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 Vandræði. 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 Verin. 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 Passa. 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 Rust. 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 Hvítkál. Hvítkál. Örlítið. Örlítið. Eðli. Eðli. Heilla. Heilla. Ferð. Ferð. Heila. Heila. Vandræði. Vandræði. Verin. Verin. Passa. Passa. Rust. Rust.
Verkalýðsfélag. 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 Þunglyndi. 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 Beint. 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 Mistakast. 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 Ámittli. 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 Menta. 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 Kabli. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Strand. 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 Geisla. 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 Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Þunglyndi. Þunglyndi. Beint. Beint. Mistakast. Mistakast. Ámittli. Ámittli. Menta. Menta. Kabli. Kabli. Búa til. Búa til. Strand. Strand. Geisla. Geisla. Skin. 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 Rant. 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 Tvöfalt. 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 Skoða. Skoða. Skoða.
Skoða. Stormur. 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 Blindur. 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 Ákveða. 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 Byrði. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Hápunktur. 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 Skin. Skin. Rant. Rant. Tvöfalt. Tvöfalt. Skoða. Skoða. Stormur. Stormur. Blindur. Blindur. Ákveða. Ákveða. Byrði. Byrði. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Hápunktur. Hápunktur. Áhersla. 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 Keppni. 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 Skuggi. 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 Milljónir. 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 Latur. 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 Eia. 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 Beta. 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 Leiða. Leiða.
Leiða. Leiða. Kallkyns. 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 Heimskur. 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 Áhersla. Áhersla. Keppni. Keppni. Skuggi. Skuggi. Milljónir. Milljónir. Latur. Latur. Eyja. Eyja. Beta. Beta. Leiða. Leiða. Kallkyns. Kallkyns. Heimskur. Heimskur. Aðal. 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 Festi. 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 Ljóð. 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 Dómi. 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 Inntak. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Ull. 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 Hreiður. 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 Vitlaus. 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 Teiknimynd. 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 Aðal. Aðal. Festi. Festi. Ljóð.
Ljóð. Dómi. Dómi. Inntak. Inntak. Íttu á. Íttu á. Ull. Ull. Hreiður. Hreiður. Vitlaus. Vitlaus. Teiknimynd. Teiknimynd. Samningur. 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 Spjall. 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 Alveg. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Melungs. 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 Kurtes. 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 Vave. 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 Sandur. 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 Flæði. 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 Tefja. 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 Samningur. Samningur. Spjall. Spjall. Alveg. Alveg. Brjóta saman. Brjóta saman. Melungs. Melungs. Kurtes. Kurtes. Vave. Vave. Sandur. Sandur. Flæði. Flæði. Tefja. Tefja.
Pilla. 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 Rafmaks. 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 Skattur. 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 Slys. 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 Forvitin. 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 Brenna. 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 Virkur. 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 Op. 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 Clark. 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 Vanya. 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 Pilla. Pilla. Rafmaks. Rafmaks. Skattur. Skattur. Slys. Slys. Forvitin. Forvitin. Brenna. Brenna. Virkur. Virkur. Op. Op. Clark. Clark. Venja. Venja. Falleg. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Flókið. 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 Sérstakt. Sérstakt. Sérstakt.
Sérstakt. Samtals. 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 Rulla. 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 Skortur. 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 Máttur. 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 Endurtaka. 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 Bíta. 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 Falleg. Falleg. Giska á. Giska á. Flókið. Flókið. Sérstakt. Sérstakt. Samtals. Samtals. Rúlla. Rúlla. Skortur. Skortur. Máttur. Máttur. Endurtaka. Endurtaka. Bíta. Bíta. Uppbygging. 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 Kvíða. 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 Tilfinning. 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 Skifta. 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 Neta. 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 Gestgjafi. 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 Brána. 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 Duft. Duft.
Duft. Duft. Starfa. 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 Skell. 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 Uppbygging. Uppbygging. Kvíða. Kvíða. Tilfinning. Tilfinning. Skipta. Skipta. Neta. Neta. Gestgjafi. Gestgjafi. Brána. Brána. Duft. Duft. Starfa. Starfa. Skell. Skell. Röð. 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 Blaði. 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 Loki. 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 Dómari. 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 Sterkan. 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 Sturtu. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Blokk. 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 Útskýra. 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 Mars. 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 Röð. Röð. Blaði. Blaði. Loki.
Loki. Dómari. Dómari. Sterkan. Sterkan. Sturtu. Sturtu. Æfa sig. Æfa sig. Blokk. Blokk. Útskýra. Útskýra. Mars. Mars. Svipað. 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 Snyrtilegur. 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 Verð. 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 Járnbrautum. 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 Banka. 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 Hluti. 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 Útbreitt. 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 Back. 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 Höfuðborg. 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 Með. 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 Svipað. Svipað. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Verð. Verð. Járnbrautum. Járnbrautum. Banka. Banka. Hluti. Hluti. Útbreitt. Útbreitt. Höfuðborg. Höfuðborg. Með. Með.
Eyðimörk. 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 Þjóð. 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 Keppinautur. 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 Snúa. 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 Nema. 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 Skulda. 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 Opinber. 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 Sovandi. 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 No. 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 Olusk. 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 Eyðimörk. Eyðimörk. Þjóð. Þjóð. Keppinautur. Keppinautur. Snúa. Snúa. Nema. Nema. Skulda. Skulda. Opinber. Opinber. Sofandi. Sofandi. No. No. Olusk. Olusk. Jafnvægi. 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 Dagblað. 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 Listi. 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 Þróa. Þróa. Þróa.
Þróa. Stela. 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 Viðgerð. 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 Vísvitandi. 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 Öðruvísi. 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 Yfirborð. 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 Sjóða. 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 Jafnvægi. Jafnvægi. Dagblað. Dagblað. Listi. Listi. Þróa. Þróa. Stela. Stela. Viðgerð. Viðgerð. Vísvitandi. Vísvitandi. Öðruvísi. Öðruvísi. Yfirborð. Yfirborð. Sjóða. Sjóða. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Sal. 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 Bogi. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Fjall. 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 Laus. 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 Íbúð. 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 Brúðkaup. Brúðkaup.
Brúðkaup. Brúðkaup. Rómantísk. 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 Ford. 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 Hætta við. Hætta við. Sal. Sal. Bogi. Bogi. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Fjall. Fjall. Laus. Laus. Íbúð. Íbúð. Brúðkaup. Brúðkaup. Rómantísk. Rómantísk. Ford. Ford. Móta. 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 Vondur. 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 Aftur. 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 Dögun. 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 Nál. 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 Traust. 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 Saltur. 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 Tugi. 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 Tilkynna. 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 Pottur. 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 Móta. Móta. Vondur. Vondur. Aftur.
aftur dögun dögun nál nál traust traust Saltur. Saltur. Tví. Tví. Tilkynna. Tilkynna. Pottur. Pottur. Nágranni. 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 Klifra. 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 Hryllingi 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 Dæmi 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 Fjórðungur. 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 Beya. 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 Kenna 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 Laun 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 meðal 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 starfsfólk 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 Nágranni. Nágranni. Klifra. Klifra. Hryllingi. Hryllingi. Dæmi. Dæmi. Fjórðungur Fjórðungur Beya Beya Kenna Kenna Laun Laun meðal starfsfólk starfsfólk
Þyngt. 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 Vináttu. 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 Lif. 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 Gildi. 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 Tíma. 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 Þétt. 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 Dónalegur. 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 Æfa. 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 Rautt. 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 Þyngt. Þyngt. Vináttu. Vináttu. Lif. Lif. Gildi. Gildi. Tíma. Tíma. Þétt. Þétt. Dónalegur. Dónalegur. Æfa. Æfa. Rautt. Rautt. Umfang. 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 Sápu. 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 Leið. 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 Maga. Maga. Maga.
Maga. Óformlegt. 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 Lyfta. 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 Húsgögn. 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 Áhuga. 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 Viðvörun. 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 Hamingjusöm. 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 Umfang. Umfang. Sápu. Sápu. Leið. Leið. Maga. Maga. Óformlegt. Óformlegt. Lyfta. Lyfta. Húsgögn. Húsgögn. Áhuga. Áhuga. Viðvörun. Viðvörun. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Skipstjóri. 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 Bending. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Stöng. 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 Þögn. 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 Sviði. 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 Feimin. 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 Grunnur. Grunnur.
Grunnur. Grunnur. Tvisvar. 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 Bakgrunnur. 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 Skipstjóri. Skipstjóri. Bending. Bending. Gistiheimili. Gistiheimili. Stöng. Stöng. Þögn. Þögn. Sviði. Sviði. Feimin. Feimin. Grunnur. Grunnur. Tvisvar. Tvisvar. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Rökrétt. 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 Þorp. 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 Sérstniðin. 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 Kasta. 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 Til. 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 Hrópa. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Deila. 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 Nokkrir. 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 Hermaður. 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 Rökrétt. Rökrétt. Þorp. Þorp. Sérstniðin.
Sjastniðin. Kasta. Kasta. Til. Til. Hrópa. Hrópa. Annars staðar. Annars staðar. Deila. Deila. Nokkrir. Nokkrir. Hermaður. Hermaður. Þótt. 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 Tilheyra. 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 Sérstaklega. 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 Uppgötva. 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 Glæpur. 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 Veðurfar. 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 Skartgripir. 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 Útskrifast. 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 Bráð. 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 Ákæra. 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 Þótt. Þótt. Tilheyra. Tilheyra. Sérstaklega. Sérstaklega. Uppgötva. Uppgötva. Glæpur. Glæpur. Veðurfar. Veðurfar. Skartgripir. Skartgripir. Útskrifast. Útskrifast. Bráð. Bráð. Ákæra. Ákæra.
Skuld. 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 Rót. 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 Reglulega. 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 Lög. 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 Öld. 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 Risastort. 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 Mæta. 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 Þráður. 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 Æsku. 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 Skuld. Skuld. Rót. Rót. Reglulega. Reglulega. Lög. Lög. Öld. Öld. Höll. Höll. Risastort. Risastort. Mæta. Mæta. Þráður. Þráður. Æsku. Æsku. Her. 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 Batna. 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 Menning. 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 Jörð. Jörð. Jörð.
Jörð. Hátt. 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 Æðislegt. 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 Fast. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Staðbundin. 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 Hrár. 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 Her. Her. Batna. Batna. Menning. Menning. Jörð. Jörð. Hátt. Hátt. Æðislegt. Æðislegt. Fast. Fast. Halda áfram. Halda áfram. Staðbundin. Staðbundin. Hrár. Hrár. Rétt. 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 Mitte. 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 Meðaltal. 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 Verski. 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 Samfélag. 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 Einkennisbúningur. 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 Meiða. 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 Þykkt. Þykkt.
Þykkt. Þykkt. Fær. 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 Mikill. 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 Rétt. Rétt. Mitti. Mitti. Meðaltal. Meðaltal. Verski. Verski. Samfélag. Samfélag. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Meiða. Meiða. Þykkt. Þykkt. Fær. Fær. Mikill. Mikill. Einmana. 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 Svara. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Fjársjóður. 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 Fullorðinn. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Markmið. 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 Virðast. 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 Hætt. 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 Frelsi. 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 Einmana. Einmana. Svara. Svara. Nú þegar.
Nú þegar. Fjársjóður. Fjársjóður. Fullorðinn. Fullorðinn. Átta sig á. Átta sig á. Markmið. Markmið. Virðast. Virðast. Hætt. Hætt. Frelsi. Frelsi. Skína. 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 Hvar. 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 Skin. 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 Half. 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 Meðan. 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 Fyrirtæki. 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 Tjáu. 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 Engill. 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 Birtast. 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 Skordýr. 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 Skína. Skína. Hvar. Hvar. Skin. Skin. Haf. Haf. Meðan. Meðan. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Tjá. Tjá. Engill. Engill. Birtast. Birtast. Skordýr. Skordýr.
Navi. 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 Mikilvægt. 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 Nemandi. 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 Þreyttur. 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 Tilhneigu. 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 Vakna. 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 Kvarta. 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 Kostur. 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 Vista. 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 Eðlilegt. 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 Navi. Navi. Mikilvægt. Mikilvægt. Nemandi. Nemandi. Þreyttur. Þreyttur. Tilhneigu. Tilhneigu. Vakna. Vakna. Kvarta. Kvarta. Kostur. Kostur. Vista. Vista. Eðlilegt. Eðlilegt. Gestur. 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 Háskóli. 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 Yngri. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér.
Ímyndaðu þér. Endurskoðun. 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 Viðskipti. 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 Niðurstaða. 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 Nauðsynlegt. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Vasi. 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 Gestur. Gestur. Háskóli. Háskóli. Yngri. Yngri. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Endurskoðun. Endurskoðun. Viðskipti. Viðskipti. Niðurstaða. Niðurstaða. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Skiptast á. Skiptast á. Vasi. Vasi. Rúm. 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 Sveifla. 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 Hæl. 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 Raunverulegt. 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 Svo. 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 Framleiða. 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 Tengja. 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 Stríð. Stríð.
Stríð. Stríð. Samþykkja. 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 Krukku. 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 Rúm. Rúm. Sveifla. Sveifla. Hæl. Hæl. Raunverulegt. Raunverulegt. Svo. Svo. Framleiða. Framleiða. Tengja. Tengja. Stríð. Stríð. Samþykkja. Samþykkja. Krukku. Krukku. Jarðvegur. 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 Öðlast. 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 Eiturlif. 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 Gera. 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 Minstur. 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 Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Fylgja. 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 Búast. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Merki. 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 Jarðvegur. Jarðvegur. Öðlast. Öðlast. Eiturlif.
Eiturlif. Gera. Gera. Minnstur. Minnstur. Frumu veður. Frumu veður. Fylgja. Fylgja. Búast. Búast. Í gegnum. Í gegnum. Merki. Merki. Virðingu. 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 Jarðaber. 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 Vinna. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Reikistjarna. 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 Viss. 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 Skjal. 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 Undirstöðu. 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 Heil. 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 Efni. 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 Virðingu. Virðingu. Jarðaber. Jarðaber. Vinna. Vinna. Í staðinn. Í staðinn. Reikistjarna. Reikistjarna. Viss. Viss. Skjal. Skjal. Undirstöðu. Undirstöðu. Heil. Heil. Efni. Efni.
Undir. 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 Málmur. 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 Mið. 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 Ríkur. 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 Herferð. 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 Kastala. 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 Þægilegt. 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 Starf. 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 Líka. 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 Hugur. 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 Undir. Undir. Málmur. Málmur. Mið. Mið. Ríkur. Ríkur. Herferð. Herferð. Kastala. Kastala. Þægilegt. Þægilegt. Starf. Starf. Líka. Líka. Hugur. Hugur. Hugrekki. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Tímaritið. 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 Stoltur. Stoltur. Stoltur.
Stoltur. Fræ. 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 Hlut. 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 Venjulega. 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 Andardráttur. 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 Mögulegt. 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 Smiður. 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 Hugrekki. Hugrekki. Bæta við. Bæta við. Tímaritið. Tímaritið. Stoltur. Stoltur. Fræ. Fræ. Hlut. Hlut. Venjulega. Venjulega. Andardráttur. Andardráttur. Mögulegt. Mögulegt. Smiður. Smiður. Tungu. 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 Blása. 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 Tilgangur. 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 Umhverfi. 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 Hala. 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 Bilið. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Ættingi. Ættingi.
Ættingi. Ættingi. Heilsugæslustöð. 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 Rödd. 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 Tungu. Tungu. Blása. Blása. Tilgangur. Tilgangur. Umhverfi. Umhverfi. Hala. Hala. Bilið. Bilið. Slaka á. Slaka á. Ættingi. Ættingi. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Rödd. Rödd. Óvart. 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 Aldrei. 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 Lof. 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 Þræll. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Finnst. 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 Varla. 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 Kerti. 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 Strax. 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 Stigi. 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 Óvart. Óvart. Aldrei. Aldrei. Lof.
Lof. Þræll. Þræll. Hér að framan. Hér að framan. Finnst. Finnst. Varla. Varla. Kerti. Kerti. Strax. Strax. Stigi. Stigi. Minka. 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 Hita. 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 Fagna. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Viðurkenna. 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 Jafnvel. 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 Verð. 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 Skipa. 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 Umræðu. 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 Heppnast. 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 Minka. Minka. Hita. Hita. Fagna. Fagna. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Viðurkenna. Viðurkenna. Jafnvel. Jafnvel. Verð. Verð. Skipa. Skipa. Umræðu. Umræðu. Heppnast. Heppnast.
Sljór. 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 Sjón. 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 Höndla. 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 Þóku. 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 Hvenar. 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 Hitastig. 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 Samskipti. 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 Ýmsar. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Nagli. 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 Sljór. Sljór. Sjón. Sjón. Höndla. Höndla. Þóku. Þóku. Hvenar. Hvenar. Hitastig. Hitastig. Samskipti. Samskipti. Ýmsar. Ýmsar. Rugla saman. Rugla saman. Nagli. Nagli. Sársauki. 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 Landamærin. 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 Mysteri. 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 Óvinur. Óvinur. Óvinur.
Óvinur. Málfræði. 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 Blessun. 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 Tækifæri. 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 Skemmtun. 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 Gott. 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 Hæð. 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 Sársauki. Sársauki. Landamærin. Landamærin. Musteri. Musteri. Óvinur. Óvinur. Málfræði. Málfræði. Blessun. Blessun. Tækifæri. Tækifæri. Skemmtun. Skemmtun. Gott. Gott. Hæð. Hæð. Minniháttar. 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 Staður. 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 Innan. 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 Himinn. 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 Aðgerðalaus. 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 Vefja. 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 Laukur. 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 Hrættur. Hrættur.
Hrættur. Hrættur. Ríkisborgari. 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 Horn. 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 Minniháttar. Minniháttar. Staður. Staður. Innan. Innan. Himinn. Himinn. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Vefja. Vefja. Laukur. Laukur. Hrættur. Hrættur. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Horn. Horn. Stykki. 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 Now. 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 Aún. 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 Náttúran. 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 Undra. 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 Tví. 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 Framundan. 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 Áskorun. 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 Vængur. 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 Mikið. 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 Stykki. Stykki. Ná. Ná. Án.
Án. Náttúran. Náttúran. Undra. Undra. Því. Því. Framundan. Framundan. Áskorun. Áskorun. Vængur. Vængur. Mikið. Mikið. Venda. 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 Þvottahús. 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 Hæpni. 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 Helvíti. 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 Verkefni. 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 Á. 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 Hlýða. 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 Þó. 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 Duglegir. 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 Spenntur. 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 Venda. Venda. Þvottahús. Þvottahús. Hæpni. Hæpni. Helvíti. Helvíti. Verkefni. Verkefni. Á. Á. Hlýða. Hlýða. Þó. Þó. Duglegir. Duglegir. Spenntur. Spenntur.
Jaft. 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 Villa. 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 Útsending. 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 Vakandi. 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 Svæði. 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 Dropi. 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 Lova. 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 Átak. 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 Tilkynna. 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 Staðreynd. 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 Jaft. Jaft. Villa. Villa. Útsending. Útsending. Vakandi. Vakandi. Svæði. Svæði. Dropi. Dropi. Lofa. Lofa. Átak. Átak. Tilkynna. Tilkynna. Staðreynd. Staðreynd. Þjást. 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 Hósti. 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 Dagblók. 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 Verslun. Verslun. Verslun.
Verslun. Vonsvikin. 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 Partai. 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 Pakki. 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 Hreyfing. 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 Sett. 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 Samband. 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 Þjást. Þjást. Hósti. Hósti. Dagbók. Dagbók. Verslun. Verslun. Vonsvikin. Vonsvikin. Bardagi. Bardagi. Pakki. Pakki. Hreyfing. Hreyfing. Sett. Sett. Samband. Samband. Sammála. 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 Jarða. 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 Endanleg. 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 Setning. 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 Netto. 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 Ärme. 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 Snjallt. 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 Byrja. Byrja.
Byrja. Byrja. Fyrirgefa. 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 Ræða. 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 Sammála. Sammála. Jarða. Jarða. Endanleg. Endanleg. Setning. Setning. Netto. Netto. Ermi. Ermi. Snjallt. Snjallt. Byrja. Byrja. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Ræða. Ræða. Útsýni. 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 Bardaga. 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 Eitur. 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 Sal. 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 Upphátt. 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 Vopn. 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 Markfalda. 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 Ósegur. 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 Met. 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 Eitt. Eitt. Útsýni. Útsýni. Bardaga.
Bardaga. Eitur. Eitur. Sal. Sal. Upphátt. Upphátt. Vopn. Vopn. Margfalda. Margfalda. Ósegur. Ósegur. Met. Met. Þjófur. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Járn. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Heyrnarlaus. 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 Sekur. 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 Frekar. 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 Ritgerð. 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 Kæru. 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 Heiðarlegur. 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 Þjófur. Þjófur. Annað hvort. Annað hvort. Járn. Járn. Á bak við. Á bak við. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Sekur. Sekur. Frekar. Frekar. Ritgerð. Ritgerð. Kæru. Kæru. Heiðarlegur. Heiðarlegur.
Tekja. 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 Undarlegt. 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 Framtíð. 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 Renna. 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 Kanski. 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 Satt. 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 Huga. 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 Sinisort. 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 Árás. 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 Tapa. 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 Tyggja. Tyggja. Undarlegt. Undarlegt. Framtíð. Framtíð. Renna. Renna. Kanski. Kanski. Satt. Satt. Huga. Huga. Sýnisort. Sýnisort. Árás. Árás. Tapa. Tapa. Náungi. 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 Ævintýri. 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 Þekki. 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 Eik. Eik. Eik.
Grava. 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 Deilt. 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 Hætta. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Merkja. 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 Erfitt. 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 Náungi. Náungi. Ævintýri. Ævintýri. Þekki. Þekki. Egg. Egg. Grafa. Grafa. Deilt. Deilt. Hætta. Hætta. Draga úr. Draga úr. Merkja. Merkja. Erfitt. Erfitt.